Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak sasama keturunan ranah Minang dari rantau jo pasisia di mano pun ado barado, baik yang non gelar maupun yang bagalar, mubalik, pangulu, datuak, pandito, malin, monti, dubalang, sidi, labai, kapalo mudo, ya, maupun yang di perantauan. Tolong pelajari materi bahasan di channel Andi Khalifah ABS SPK, terutama di channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi. Usulan ambo, alah lah tu maariak-ariak jo, alah lah tu mampabanyak ateh namo Ikatan Persatuan Perhimpunan Lembaga, Limbago, dan lain-lain sejenis. Alah lah tu, alah lah tu ikrar, deklarasi, pembaiatan sakti kembali, pembaiatan kembali Sumpah Sakti Bukik Muaro Palam, nan bagai-bagai namonyo tu. Seminar. Alah lah tu. Adiak-adiak mahasiswa, alah lah tu demo. Barantilah lai. Ha, cubolah tarimo usulan ambo di duo channel tadi. Ha, bantuak kekuatan dulu. Babaliaklah ka hukum adat. Hukum adat ko didukung dek undang-undang. Jo undang-undang bakarajo tu, baik hukum adat, baik maupun hukum tata pamarintahan. Berkoordinasi di lapangan. Caro-caro lamo tu ndak mempan salamo ko doh. Alah lah tu. Ah? Hubungi 08217904577 ah, kalau lah mampalajari isi konten channel YouTube tu. Terutamo lah yang terbaru di channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi tu, himbauan tu mah untuk duduak maropok. Apo materi bahasan, baa caro mambahas materi bahasan. Apo langkah-langkah salanjuiknyo jaleh tu. Ha? Tolong anggota dewan, bupati, wali kota, gubernur, wakil gubernur, tolong dukuang. Alah lah tu, ndak ibo jo anak cucu kamanakan awak, ndak malu jo leluhur. Ha? Ka bakorbanan masa depan keturunan nan mandatang tu.